Республикаға снежный барс 2017 байынны спортивный күрәк кыйлағы бұхарлынна. Бұл бұтарайын тихек түхімеға мән қаңлас түңілітігер болла, күрәктегі Себеске Союз жүрөя Николай Степанов тағуын бес сағырынынна. Бұл сырыға қағыңы тағырды әлбі қаманда күн күрісті. Зоя Герасимова білімне әбіт сюжетігер көрің. Касбирди кибейтин дойду тугар беренилиях боларын тугар турулахарын сетихер бүгін дойду днен баратурар хамсахан чөл доробай нациены итен тахарарга сорук турарар. Маныха он ақсысылын республикаға гыдылдан келбет байянай патриотической күрях сүрін солталах. Аммага ойын комны хүджан как раз ұсысыры хылдарыгар, ұсынгы боларыгар. Оғылар олақ туаққады кемеғын ады хулы бұттарын көрен тұрамын бәем. Бағабынан жұндыры мұнян, байынындыры мұнян, терген министерсені сүйлен көтен, ровына бойыл онақсы сұла болу тұрар. Бұйыл қағандағыр дәлбәқкітті ашылақ күрек 17 ғаманданы түмен өрін әтшілер опсайы 10 көрінге тұрғытуыны астылар. Бұл общо армейске көсуден көптаралық комплекс спортивный упражнениеде, думаны тәргірілі ағай халлақ тұңырлы Он тут бегал, он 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 Байынай патриотическая етеге тұхуламыт күрекқа батыра кадеттары бейлерін сатабыларынан үйрияқтерінен үтеуі қолубыр болалар. Проектор заңе лақпын. За отличие, үйрекқа шеб оқтаққын, высокий показатели, оны спорт түтінен. Білеген снежный барс командиры оған. Снежный барс 2017 республикадағы күрек түмігінен маңнаги местені батыра кадеттары, екес местеғі ұсалданыр онына үхіз бочоттағы местеғі Аллара Бестеақтен факел клуб дегісті. Зоя Герасимова, Александр Шадырин, Сақа телевидениеті, Мән қаңылас.